Salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad bin Abdullah Ayat Kalami Bladalamidah Asandriyah Warok Sandrin Asalafiyah yang Al-Fakir hormati. Semoga kita berada di tempat ilmu, mendapatkan maghfirah dan tambah-tambah ilmu. Wakun mustaqidan kulla yaumi jadatan wasbah mimbuhul kawai. Pertama-tama saya panjatkan syukur dengan ucapan alhamdulillah telah bersama-sama di dalam koridor pengajian pelatihan alumni yang putaran kedua. Saya mewakili dari angkatan pertama dan saya termasuk angkatan yang kedua dari Sayyidina Muhammad Kiai Haji Sayyidina Abbas. Semoga beliau diberi nikmat Allah Subhanahu wa taala dan semoga bisa dimanfaatkan ilmunya seluruh sampai hari kiamat. Oleh itu saya tidak akan panjang lebar. Marilah kita bersama-sama untuk ta'lim, yaitu ngadaras urang sadayana nyata kitab Safinatun Najah. Udah dibuka udah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bi ulumi wa madana bi asrari wa ada alaina min barakati amin ya rabbal. Mari kita menerangkan bismillah, kemudian baru menginjak kepada bahasan yang kedua, yaitu alhamdulillah. Kita bersama-sama bacakan dulu semua dari bismillah sampai muqaddimah dan muqaddimah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji ingsun ing iki kitab Safinatun Najah kalawan nyebat asmane Allah, sifate Allah Ar-Rahmani kama parini matagung ing dalam dunya maring si mukmin lan si kafir. Sifate Allah Ar-Rahimi tukang welas asih ing dalam akhirat maring si mukmin belaka. Alhamdulillah utawi jenis puji kang papat iku lillahi kagungan Allah Rabbil alamin kang mangerane alam kabeh wa bihi lan ing Allah nasta'inu nyuwun pitulung kita sedaya ala umuri dunya ing atase pira-pira perkara dunya wadini lan perkara agama wasola lan muga-muga tambah rahmat sapa Allahu Gusti Allah wasallama lan muga-muga paring kehormatan ala
Nabi Muhammad khatamin nabiyina kang dadi pungkasane para nabi kabeh wa alihi lan ing atase keluargane nabi wa sahbihi lan sahabate nabi ajmaina sekabehane wala haula lan ora nane daya sumingkir saking maksiat wala quwata lan ora nane kuat bakti maring Allah illa billahi angin kelawan pitulung Allah al-ali kang maha luhur al-azimi tur kang maha agung. Kita lanjutkan bahasan anu kamari sebagai persepsi kita, yaitu alhamdulillahirabbil alamin. Anu kamari kan puji itu sakabeh puji atau jenis puji itu milik Allah. Puji secara lugot, kan ayat puji itu ayat secara dua, ayat secara lugot, ayat secara istilah. Puji itu ayat tarifnya dua, secara lugot dan secara istilah. Kemarin kan kita persepsi. Kalau secara lugot berarti as-sana'u bil kalim ala jamil, ngalem ku ucapan anu sae lugot. Atau pomte sae teh nya merekna merek ini. Nah, itu berarti kan ngalem ke atau rambut nam metal artinya rambut nam metal. Nah, itu kan ngalem. Karena setiap ngalem dengan ucapan yang baik itu namanya puji. Kalau cek istilah berarti nyata fi'lun ya dulu ala takdimil mungkin hiji pagawean anu nuduhkeun kana ngagungkeun Gusti Allah. Pagawean anu nuduhkeun kana mun'im, mun'im teh nyata anu asa nikmat sa Gusti Allah. Apakah dengan ucapan ngagungkeun ka Allah dengan secara syukuran alhamdulillah, atau dengan baca subhanallah, atau dengan baca Allahu akbar, atau berupa arkan bentuk anggota kita gerakan anggota badan kita dengan membaca atau dengan gerakan-gerakan sholat, atau umpamanya dengan hati, dengan itikad kita yakinkan bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah ngagaduan sifat ilmu, ngagaduan sifat kudrat, ngagaduan sifat hayat, ngagaduan sifat ilmu atau sifat kudrat, hayat, bukan nama wujud, hidam, bako, bukan tidak usilah ini. Ya, gitu. Atau nekarkeun dina hate bahwa nyata Nabi Muhammad adalah utusan Gusti Allah. Nekarkeun deui dina hate bahwa segala ayat, ada kate ayat jeung kata itikadnya. Kemudian lima orang mengingat kembalinya. Berarti puji itu nyata secara lugot, secara istilah. Mangga ya teman, penting orang ada bentuk upaya untuk memuji Allah Subhanahu wa taala, apakah secara lisan, apakah arkan, atau secara dengan
itikad. Mangga. Kalau santri ya, kalau ngapal jurnia atau ngapal umpama istilahnya pelajaran-pelajaran itu sama, ya sama. Seolah-olah kita upaya dalam rangka nyata menambah ilmu, wakun mustafidan kulla yaumin ziyadatan. Setiap hari kita tambah wasbah tuh harus ngojai dina fi buhuri fawaid dina segara Allah Subhanahu wa taala. Itu segara faedahnya. Itu. Harusnya ilmu itu diibaratkan dengan di segara itu seolah-olah karena kita tinggal maunya saja, tidak tinggal maunya saja. Ya. Ini ya, masuk pakainya, masuknya insya Allah lah. Istilahnya karena suatu kebutuhan, ya kita kan dituntut oleh lembaga, dituntut oleh orang tua. Nanti kita kan pulang harus kita setor barangkali kepada orang tua, ya. Berarti secara umumnya antara istilah dan lugot berarti umumnya istilah lantaran ayat faedah makna lugawi a'ammu minal makna syar'i. Istilah lugawi, istilah lugot adalah lebih umum daripada istilah syar'i. Lugot etimologi bahasanya. Ya. Kemudian berarti yang masih ingat kemarin ada berapa jumlah puji? 4. Satu puji qadim alal qadim. Artinya memujinya Allah kepada Allah. Contohnya ana rabbukum. Saya adalah Tuhanmu atau pangeran maneh sadaya. Saya adalah pengurus kamu semua, kata Allah. Ana rabbukum. Allah memuji diri sendiri. Pantas pangeran memuji diri sendiri karena pangeran itu adalah jabatan yang paling tinggi. Pangeran itu Tuhan itu adalah jabatan yang paling tinggi. Ya pantas memuji dirinya. Kalau orang jelema makhluk memuji, oi, tak tahu ya saya ini jagoan, saya ini bupati, saya ini RWA. Tuhannya goreng jelema memuji seorang teh. Nya goreng. Bahkan asik orang atul, ya. Orang yang tidak tahu diri, yang punya puji itu siapa? Gusti Allah. Kita tidak punya apa-apa, ya. Jadi ana rabbukum, saya adalah Tuhan kamu semua. Itu dah puji qadim ala qadim. Yang kedua, puji qadim ala hadis, memujinya Allah kepada makhluknya. Contohnya dalam Al-Qur'an laqad kana atau walaqad karramna bani Adam. Allah telah memuliakan anak Adam. Bani Adam dan anak Adam. Atau laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dua ya gitu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadna wasbala sabilina illal ladzina amanu wa amilus sholati falam ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaysa bi ahkamil hakimin. Kata berarti Allah telah memuliakan kepada walaqad karramna bani Adam. Allah telah memuliakan kepada bani Adam. Itu bentuk pujian Allah kepada makhluk. Ya. Yang ketiga, puji hadis ala qadim, seperti memujinya kita kepada Allah, membaca alhamdulillah, membaca Al-Qur'an, membaca sholawat, membaca tasbih, itu ya, dan sebagainya. Itu. Yang terakhir apa? Itu puji qadim ala puji hadis ala hadis, artinya memujinya makhluk pada makhluk. Pada prinsipnya seperti tadi, seperti kata tadi kan baca logat nilainya bagus bisa nih. IPN berapa? Saya mah IPN di 2,3 nanti berapa?
sama opat, komplit tuh temannya, komplit hebat temannya, no itu, ada ya mengalam betulnya, dah lagi. Nah, makanya pada prinsipnya kita tidak punya apa-apa, tidak punya pujinya, yang punya puji adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita dipuji oleh orang lain, kita kembalikan lagi kepada Allah. Alhamdulillah. Ya, berarti yang menguasai, yang memiliki puji adalah Gusti Allah. Ya. Yang menguasai dan memiliki puji adalah Gusti Allah. Allah itu siapa? Rabbil Alamin. Sudah lihat ya, Rabbil Alamin. Yang mengurus alam. Apa itu alam? Kullu mutaghayyirin. Hadis. Nah, setiap yang berubah adalah alamnya. Atau alam itu kullu ma siwa Allah. Seluruh perkara selain Allah namanya alam. Ya, alam. Makanya alam itu berarti kalau yang sudah kita dahului alam apa namanya? Alam arham. Yang sekarang alam apa? Alam dunya. Yang akan datang? Yang di alam barzah. Ya, alam barzah. Yang setelah alam barzah alam apa? Akhirat. Jadi telah mengalami berapa alam kita? 2 ya. Alam arham, alam dunya, alam apa? Barzah yang akan datang ketika mati, alam kubur apa artinya, kemudian alam akhirat nanti, ya alam surga, alam neraka. Nah, gitu. Yang menguasai alam juga yang menguasai zaman, alam dan zaman. Ya, umpamana zaman Taimiyah, zaman Imam Mahdi, aya zaman Dajjal, aya zaman Nabi Isa, aya zaman Ya'juj Ma'juj, aya ya qalam malak. Ya, semuanya memang dikuasai Allah Subhanahu Wa Taala. Kembali ya, kita istilahnya kita semuanya tidak punya apa-apa yang merajai alam ini, yang merajai alam semesta Allah Subhanahu Wa Taala Rabbil Alamin. Ya itu ya kemarin ya. Kita mulai kita babi masih mukadimahnya. Wabihi jeung ka Gusti Allah. Wabihi jeung ka Gusti Allah ayat nasta'inu, kita semua meminta pertolongan. Kita semua meminta ayat natlubul ma'unah, minta pertolongan kepada Gusti Allah, bukan kepada yang lain. Makanya kalau secara maka ilmu bayan itu lapan bihi kan maf'ul, lapan nasta'inu ban jumlah fi'il fa'il itu. Lapan nasta'inu kan fi'il mudhari tasdid ke seberapa? 14. Asta'inu nasta'inu itu fi'il mudhari ya. Itu berarti maf'ulna dipayungkeun lapan fi'il, berarti kasebutna dapat apa kasebutna anu kasebutna nyata anu ngaheulakeun mutaqaddim dia nya itu kan aya nuhunkeun kaula ka Gusti Allah, nuhunkeun naon ala umurid dunya, tina urusan dunia. Ada urusan dunia teh naon? Nya urusan dunia urang teh hidup teh di alam dunia. Nya alam dunia teh alam perjuangan, alam umpamana pengorbanan, alam bergerak atau alam umpamana berjuang, santri berjuang. Nya berang putih kadang-kadang istilahnya jauh di rumah itu
kemudian beda apa satria apa sadayana tina mulai dahareun, dimulai mengurus makanan, mengurus pakaian, kemudian di samping apa kebutuhan pribadi juga harus setoran, jabade kita harus bangun malam. Nah, kita minta supaya kita belajar lebih cepat, umpamana urusan-urusan dunia, lamun sekolah umpamana kita umpamana bisa naik kelas dan nilainya baik, kemudian nanti ilmunya bisa dimanfaatkan, apakah menjadi apa kita ya itu karena sudah jadi ilmu. Kalau kita sudah punya apa istilahnya ilmu, ya insya Allah bakal dibutuhkan masyarakat. Ya, itu hanya kepada Allah kita meminta pertolongan. Aina nasta'in. Jeung ka Allah nuhunkeun pitulung kaula sadaya atas perkara atau atas urusan dunia. Ya. Urusan dunia. Yunon bae urusan dunia kita minta kepada Allah supaya barokah. Ya. Barokah. Ya. Di dunia heula nya. Anu dipintakeun ku musannif ka dia saacana urusan akhirat musannif mentana lah dunya. Cek musannif dia pengarang musannif nyata Asy Nawawi Al-Baghdadi nya saacana anjeunna nguraykeun masalah perkara anu detail tentang urusan fikih anjeunna geus nuhunkeun ti awal moga-moga nyaeta urusan dunia dijebarkeun nuhunkeun urusan dunia. Wah, hayang boga motor, hayang boga pakaian anu seragam, umpama lantaran geus gede mah ulama kabuat kasurat hawaii manusia mah geus gede makin gede ka hayangna. Barata mah saukur hayangna naon? Hayang boga meuli mobilan. Gitu. Terus luncat lebih gede, hayang boga HP, hayang deui naon? Nah, geus buka usaha mah hayang kawinan kanya. Nah, itu kan kita inginkan. Ya. Nah, itu. Maka pindalah urusan dunia kepada Allah. Ya. So, ayeuna lamun salat teu make mau kena bal ieu teh. Tepan urang teh kan aek salat terus ibadah kan? Salat itu kan ibadah. Nah, ibadah kudu jeung difasilitasi oleh dunia. Contohna mau kena. Kemudian urang ayeuna naon kudu make topong atawa make sarungna geus alus BHS atawa naon. Nah, eta teh pan dunya itu. Perempuan pakai apa? Pakai apa? Perempuan mukena. Mukenanya merek apa? Oh, merek mana? Nah itu ya yang paling bagus itunya. Mana? Nah, itu. Kadang-kadang itu pasti difasilitasi oleh dunia. Ya. Nah, maka minta dulu kita kepada Allah nyata urusan dunia. Nah, kemudian wa nasta'inu lanyun pitulung kaula sadaya nuhunkeun pitulung abdi sadaya nya eta itu tina urusan dunia. Ya. Tadi teh lamun ngalakeun maful mandirikeun titip pada ihtisar teh. Ya. Ihtisar nya tadi teh nya. Kemudian terakhir nyata nuhunkeun urusan wadin ya, wadin. Satu urusan dunia. Dua wadin, urusan agama. Coba lihat di bawah, paling bawah ya. Din apa? Dikatakan din cek lugot. Lugotan alamaanin kasiro. Din itu maknanya banyak. Sebagian daripada mana agama adalah adin adalah taat. Lihat boleh bawah, paling bawah. Taat. Ya, taat ya. Taat. Ya Allah, kurang taat ka guru, taat ka Allah, atiullah wa atiur Rasul, wa uli amri minkum. Ya, taat nurut ka Gusti Allah. Eta urusan naon?
agama. Taat ke Rasul, urusan agama. Ya. Kemudian dikatakan lagi D, ibadah. Ayo ibadah ya. Ayo ya, ibadah. Ibadah kan ya ibadah mahdoh ya gue mahdoh. Ibadah mahdoh, sholat itu. Kalau gue mahdoh urusan sosial, ya urusan sosial antara kamu dengan antara teman-teman atau namun alumni umpamana urusan gue mahdoh usaha kemana ya itu. Ya. Kemudian jaza, hisab. Nah, ya berarti secara dikatakan itu berarti itu urusan agama. Pertanyaan itu apa itu yang dikatakan agama? Nah, agama itu adalah ibadah, bentuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya udah. Siapa syar'an dan agama cek syarat kenapa nyata alama syara'ahullahu ala lisan nabihi minal ahkam, nyata perkara-perkara anu geus nyareatkeun kana ta perkara Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat lisan Kanjeng Nabi. Lewat lisan Kanjeng Nabi Allah memberikan hukum syaratnya itu dawuh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyaratnya ngan disampaikan lewat lisan lewat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya lisannya Nabi disampaikan kepada para nabi ya maka disebut baik dinan disebut saja agama sudah. Itu dah ya. Wasmi aidan lagi milah. Agama disebut milah. Mengapa milah? Sebab annal malaka alaihi yulkihi ala Rasul sallallahu. Sebab malaikat sok kependak jeung Gusti Rasul dalam rangka menyampaikan risalah-risalah Allah. Ya, terus. Wa yamiru alaina berarti terus namplokkeun malaikat itu namplokkeun kan agama ka urang sadayana. Disebut bae nyata syariat. Jadi Allah Subhanahu wa taala geus nyariatkeun ka kaula itu kalawan lewat nabi-nabi Gusti Allah atas lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dah. Jadi wabihi jeung ka Gusti Allah nasta'inu nuhunkeun pitulung kaula sadaya ala umuri dunya kana pirang-pirang urusan dunya wadini jeung urusan agama. Dua tanya. Aina wa sallallahu wa shalla aijadahu. Lapan sholat wa sholat jeung muga-muga nambahkeun ka eta Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Taala atpan wa taqdiman kana kaulasan jeung keagungan bentuk seolah-olah kita itu ngaduakeun berdoa itu karena lamun lapan sholat ti Allah namanya takdim nambahan rahmat. Lamun sholat di malaikat namanya malaikat namanya rahmat. Ya, itu. Sholat di Allah Subhanahu wa taala minta rahmat, lamun di malaikat istighfar ya. Itu lamun di urang doa. Itu. Jeung muga-muga masihkeun Allah Subhanahu wa taala kawelasan jeung kaagungan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Wasalama jeung muga-muga nambahkeun Allah
penghormatan anu agung kakaknya Nabi Muhammad SAW, sehingga kanjeng Nabi sampai kepada derajatul quswa. Amin ya rabbal alamin. Derajat anu paling katong, derajat anu paling luhur, derajat anu paling paling luhur, quswa. Masya Allah. Ya. Masalah itu tak. Jadi berarti kita berdoa moga-moga Allah SWT memberikan rahmat dan keselamatan kepada kanjeng Nabi. Sadir Nabi tesa khotamin nabiyina nyata kanjeng Nabi Muhammad anu janten panuntungan atau pungkasan panuntungan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala sayyidina ala sayyidina ka Gusti urang sadaya saha kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti urang sadaya saha urang sadaya kanjeng Nabi Muhammad, kanjeng Nabi Muhammad. Ya ada wakil saha anu namian kanjeng Nabi Muhammad teh itu anu nganamian kanjeng Nabi Muhammad saha dia nya itu nyata akina kanjeng Nabi wal musammi lahu bidalika jadduhu Abdul Muthalib anu ngaranan Nabi ku ucapan lapan Muhammad nyata akina sa Abdul Muthalib panaya rabana Abdullah akina Abdul Muthalib nya Abdul Muthalib bin Hasim bin Abdul Manaf Kusoy nah Kilab terus akina anu masa nama Muhammad teh akina itu wal musammi anu namian eta disebut kanjeng Muhammad teh aki dina tangga dina bisabiin dina pas tanggal 7 ka 7 dina kelahiran kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itunya. Mengapa? Karena ibu Ramana atau Ramana maut. Ya. Cekil deh mah ucapan pakila lahu dikatakan deui cenah disebut deui yang anu dicakatakan lima sama tahu Muhammadan wala samin asma'i abaika wala qaumika itu rajautu ayyuh mada fis sama wal ard. Ayat deui cenah itu cekil deui mah anu namian Nabi Muhammad teh nyata ummuhu ibuna kan bisa Siti Aminah nah ataha malakun sumping ka Siti Aminah hiji malaikat faqala malaikat jaroskia laha kata Siti Aminah hamalat atau hamalti bisayyidil basar anjeun istri tos ngalahirkeun Gustina manusia maka begitu lahir pasamihi Muhammadan karena aranannya ku ente nyata jika ieu saya bahasa teh nyata Muhammad gitu. Jadi duanya jadi sesuai kan anu ngaranan Muhammad teh kanjeng Nabi Muhammad teh nyata Abdul Muthalib sebagai bapakna sebagai akina terus ibuna nyata Siti Aminah itu namina saha Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad Gusti urang teh kanjeng Nabi Muhammad ya Gusti urang sarerea kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana terus Arab kuretnya bangsa nah ada itu nah itu makanya kurang
tinggal syukuran dan berbanyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Margina nyata Nabi Muhammad itu adalah urang ulah ragu-ragu annahu sallallahu alaihi wasallam al-wasitatul udma lana fi kulli nikmat. Nabi itu adalah sebagai wasilah perantara anu agung lana kakaula dina ayana nikmat. Bahkan Nabi itu adalah aslul ijad likulli makhluk. Ya. Nabi itu adalah aslul ijad, asal anu ngawujudkeun kana sakabehna makhluk. Nabi Adam jeung liana. Ya, jadi berarti anak-anakku para santriwan santriwati, lamun saya kanjeng Nabi, moal aya urang, moal aya alam dunya, moal aya martapada, moal aya laut, moal aya surga, moal aya neraka. Ya. Jadi laula lama qalaqul amlak. Lamun saya kanjeng Nabi tidak akan aya pajajahan, teh aya moal aya urang, moal aya. Jadi Nabi Muhammad itu adalah aslul ijad. Mula-mula anu ngayakeun teh atawa anu sebagai perantara ngawujudkeun teh nyata makhluk. Ngawujudkeun teh nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mula-mula anu ngawujudkeun asl istilahnya aslul ijad. Mula-mula anu ngawujudkeun nyata tiap-tiap makhluk nyata kanjeng Nabi. Ya, sebelum Nabi Adam, nur tanya ke saya. Ya, nur tanya ke saya. Maka orang terbanyak. Bahkan akhirnya wabi kauli ucapan Nabi Sallam, man sholla alayya fi kitabin lam tajalil malaika tusolli alaihi madama ismi bidzalika kitab. Barang siapa yang membaca sholawat alaya kakaula fi kitabin di dalam suatu kitab, berarti catat berarti, maka tidak akan berhenti-henti malaikat terus memintakan ampunan kepada orang itu selama ucapan Nabi atau tulisan Nabi berada di dalam itu kitab. Jadi sunnah dah dina anak-anakku itu di kitab baca Allahumma sholli ala sayyidina tulis di luar teh sehari dan tahu di nangeta dina gini dina gaya tuh sudah selama masih ada tulisan di dia terus malaikat minta ampunan ke menulisnya menyerah gitu ya gitu. Nah, ini man sholla alayya fi kitabin lam tajalil malaika tusolli alaihi madama ismi bidzalika kitab. Bahkan Cokolabul Mukti di nama anak hadis dia maksudnya sajalma man kataba as-sholata wa sholla wa qara'a as-sholata al-masmata fi ta'lifin hafilin itu awal salah lam tajal malaikat tadku lahu bil barokah aw tastaghfir lahu. Makna hadis tadi makna mah sajalma anu nyatat nu nuliskeun sholawat terus maca tuh kumaha toh dituliskeun dan dibaca ku urang dibacakeun ku urang dina tulisan tadi dibaca ku urang kita alif ya paling dina ucapan anu dikumpulkeun teh nya dina risalah maka teureun malaikat men ngaduakeun nuhunkeun pangampura ngaduakeun barokah ka eta jalma nulisna bahkan ngaduakeun minta dihampura dosa ka eta jalma nyerba. Hayang ngampura dosa? Hayang ngampura dosa hayang? Nya, oh cenah Pak Haji cenah. Urang mah masih ngora keneh. Kalau kan kita masih muda, kita harus umpamana aktif untuk bergerak di bidang-bidang ilmu. Ya, aktif insyaallah itu. Aktif dan kreatif.
harus sekali sebenarnya. Nah, itu amin ya rabbal alamin. Ya. Jadi lihat hadisnya itu. Jadi hadisnya bahwa orang yang mencatat sholawat dan dibacakan setelah dicatat di dalam tulisan tersebut yang tadi dikumpulkan, maka Allah akan mengampuni dosa. Itu malaikat akan terus menerus meminta ampunan pada kita. Itu khotamin nabiyina, khotamnya itu. Jadi berarti tidak para nabi ba'dahu sallallahu alaihi wasallam, tidak ada nabi selain setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti bahwa akhiruhum fil wujud bi tibari ismi. Nabi itu adalah pang akhir-akhirna ayana, pang terakhirna diturunkan untuk Allah SWT ke alam dunia. Maksudnya pang terakhir nabi-nya. Pang terakhir nabi diluncurkan ke nabi akhir zaman ya. Nabi akhir zaman kan nabi. Nabi yang pertama Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Ibrahim, terus terakhir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terakhir. Jadi ayana nur kanjeng Nabi pangeulana dilungsurkeun ke alam dunia nyata nyata pangakhirna. Harusnya pangakhirna lain pangakhirna terakhir makhluk, maksudnya jantan Nabi pangakhirna. Itu maksudnya khotamin nabiyina, anu jadi panuntungan para nabi zakab kabeh. Ya. Coba baca wasollalan muga-muga tambah rahmat sapa Allah Gusti Allah, terus wasallama lan muga-muga paring kehormatan sapa Allah Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita sedaya Muhammadin rupane kanjeng khotamin nabiyina kang dadi para nabi kabeh. Ya, berarti nabi kita adalah nabi yang akhir zaman. Ya, dah wali. Masih ada waktu ya. Masih ada waktu. Wa alihi wa hum jami'u ummatil ijabah. Lan keluarga nabi. Keluarga nabi itu ya keluarga duriah nabi. Duriah nabi, turunan kanjeng nabi. Bahkan hum jami'ul ummatil ijabah. Sakabe umat ijabah. Bahkan hadis Ali di sini adalah alu Muhammadin kullu taqin. Keluarga Nabi itu adalah seluruh orang yang takwa. Orang yang takwa ibadah. Itu termasuk moga-moga kalabatkan keluarga kanjeng Nabi. Orang selalu takwa. Takwa teh imtisalul ma'murat wa jadul manhiyat. Orang selalu melaksanakan perintah Allah. Ya, takwa. Kapan takwa? Moga-moga kalbatkan keluarga kanjeng Nabi. Lantaran berarti kalbatkan kullu taqyin. Kullu alu Muhammadin kullu taqyin. Gitu. Berarti bahwa al-ansabu bi maqamid du'a. Tapi nasab maqam doa. Walau asin sanajan urang teh berdosa. Nah, maqam doa. Nah, bukan keluarga asli umpamana seperti durian rasul. Nah, para habaib kurang maqam doa. Amin ya rabbal. Gitu orang masuk. Nah, itu keluarga. Untuk namun makom zakat mereka Bani Hasyim pada makom doa, makom zakat, makom kalau keluarga Nabi tidak menerima zakat kan? Ya, keluarga Nabi tidak menerima zakat, Bani Hasyim, Bani Hasyim tidak menerima zakat asli. Ya. Ayo orang masih kan yang menerima zakat, ya udah. Wasohbihi, nah wasohbihi, ayat wasohbihi, mananya apa? Dan
sahabat-sahabat Nabi. Apa sahabat Nabi? Wa huwa man izdama mu'minan bin Nabi ba'da risalah. Sahabat Nabi itu adalah orang yang berkumpul percaya dengan dan percaya kepada kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da risalah, setelah kanjeng Nabi diutus. Walau qoblal amri, walaupun sebelum diperintah untuk menyampaikan bidakwah kelawan dakwah. Ketika hidup Nabi itu istimewa kelawan sepakat para ulama kami. Itu artinya berkumpul Nabi, itu sahabat Nabi, orang yang berkumpul dengan Nabi, bersama Nabi, percaya kepada Nabi setelah Nabi diutus. Walaupun belum diperintah untuk dakwah. Amin. Sahabat ya. Berapa jumlah sahabat? 120.000 sahabat. Ya. 120.000 sahabat jumlah sahabat Nabi. Ya. Yang di antara sahabat yang menjadi khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ya. Kemudian tambah dari mubasyaratul bil jannah, ya, mubasyaratul bil jannah, yaitu di antaranya Tolha, terus Jubair, Abdurrahman, Sa'dun, Sa'id bin Abi Waqqas, Ki Amir, ya, kata mubasyaratul bil jannah, ya, gitu. Dalam 10 dah, jadi kabar gembira surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu orang-orang yang berkumpul mukminan halal mukmin bin Nabi dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam setelah mereka diutus. Itu sahabat Nabi ajmaina semuanya. Lapan ajmain taukid untuk keluarga ke Nabi dan keluarga sahabat Nabi. Ya, ajmain taukid. Ajmain taukid kan. Taukid. Baru taukid. Begitu gitu. Kemudian wala haula. Sekarang udah ini coba dibaca wa alihi lan keluargane Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Nabi ajmaina sekabehane. Sekarang wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula teu aya daya dina tingkahan, wala haula teu aya daya, wala haula teu aya daya, teu aya kekuatan, teu aya daya dina ningkahan atawa dina di wala haula teu aya daya dina ningkahan an maksiatillah, maksiat Allah Subhanahu wa taala. Urang teu bisa ayeuna usum ayeuna lamun alatul lahwi disebut alat anu sok mohokeun naon bae, apakah itu kaulinan zaman ayeuna naon bagaimana HP, urang teu aya daya untuk nikahan eta, teu aya daya. Geus jadi sumpah di mana-mana nya itu, atau permainan umpamana zaman aya teu aya daya nya. Geus marajalehna nya untuk menghindar dari maksiat Allah Subhanahu wa taala.
Kalau tanpa illa billah, kalau tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala, maka kurang sing bisa. Ya, memang alat yang bisa umpamana apa istilahnya membantu kita, tapi kita kalau sedang belajar jangan terlalu gitu. Maka upayakan, keraketkeun, paksakeun, tinggalkeun heula. Nya itu. Kata permainan-permainan apakah itu umpamana HP, apakah main game atau mainan, tinggalkeun heula. Nya eta. Itulah haula, memang la haula. Nya ke ayat teu aya daya, teu aya bisa nyingkahan karena maha Allah Subhanahu wa taala, kecuali pertolongan Allah. Wala kuwata jeung teu aya kuat, teu aya kakuatan pikeun taat Allah Subhanahu wa taala. Mah bisa urang ayeuna salat, mah bisa urang ngaji, mah bisa urang ayeuna ngariung, lamun teu aya pitulung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dalam maka kata geus maendakeun dina kitab apa waroda apa tafsiru anu selam anjibi apa daun Sayyiduna Yusuf al-Sabri itu. Eta ucapan atawa lapan la haula wala quwata illa billahil azim nya itu disebutna apalah kan la haula wala quwata illa billahil azim nya eta teh dari lamma ra'a Rasulullah Sayyidina Ibrahim alaihissalam inda babil jannah ala kursiyin min jabar judin akhdar. Qala li Sayyidina Rasulullah mur ummataka. Jadi ketika Nabi Isra dan Mi'raj Nabi berkendak sareng Nabi Ibrahim teh nuju aya di pintu surga. Nuju calik dina kursi intan mutiara nu hijau. Cek Nabi Ibrahim kakak Nabi urang ieu. Muhammad mur ummataka parentahkan kepada umat anjeun paltuksir min girosil jannah geura memperbanyak karena tanduran-tanduran surga. Mengapa? Fa inna arboha thayyibatun, karena surga teh tanahna bagus. Wasiatun luga. Faqala Muhammad, "Wa girosil jannah." Naon Gusti Nabi Ibrahim tanduran surga teh? Faqala la haula wala quwwata illa billahil azim. Eta girosil jannah. Maka cekanya Nabi man qala kula yaumin la haula wala quwata illa billah mi'ata marrah lam yusibhu fakrun abadan. Sahajalma anu setiap hari maca la haula wala quwata illa billah sabanyak 100 kali maka moal kakenaan fakir salamina minyarbal bacanya la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata illa billahil azim nya berkali dah syarat 100 aduh syuting Pak itu tanah resep nanti bisa gitu nah gitu nah itu adanya nah itu mana man qala kulla yaumin la haula wala quwata illa billahi mi'ata marrah lam yusibu fakrun abadan maka kenaan fakir salam. Bahkan ada diriwayatkan lagi kabar di hadis ayat idza najala bil insan muhammun wa qala la haula wala quwwata illa salah sami'an farrajallahu anhu sajalma di mana jalma kasumpingan muham kabingung pas bingung Allah ya bingung kita mau berebut batu bingungnya emang pacar di
di bawah orang atau di batu lah. Bingung Allah. Allah bingung aku. Pikiran timurnya sebaluangnya, baluang itu. Bingung gitu. Baca baik lafaz la haula wala quwwata illa billahil adi. Seberapa kali? Salah samiati marrah. Itu 300 balik. Maka farroja, maka Allah bakal ngabungahkeun kata jamu. Ai aqluha dalika. Ai aqluha utawi kidi-kidi ke salah sunnah iku dalika. Ai pangsa titik 8 lahola nyata dalika 300. Jadi berarti wayahna 300 mah. Itunya cek saya guna Yusuf di kitab Hasiah Mi'rajnya. Masyaallah. Tapi kia kanyahokeun cenah ada tandeun tah tingali tandeun. Cek ulama dah. Iklam sanyana kalakuan jalma la yusabu dakirun ala dikrihi illa ida arofa maknahu. Masya Allah nya moal menang pahala jalma anu sok dikir la ilaha illallah teu menang pahala kana dikirna illa ida arofa melainkan eta jalma teh kudu terang kana maknana sanajan secara makna ijmali dah la ilaha illallah ilaha teh kudu kumaha Allah nyata di panggilan Allah gitu ya ulah la ilaha illallah polos la ilaha illallah la ilaha aduh nya polosnya jadi itu guru aya na gitu secara global urang teh kira aya Allah teh ayat Allah ya la ilaha illallah ya parimana nama eta lama buddha bihakin bil wujud illallah kan lama buddha bihakin bil wujud illallah daya di pangeran anu wajib diibadahi Allah nya kalawan senyatana nya makna nama tapi secara global sok kana mengingat Allah ingat Gusti Allah ya berarti berzikir ingat Allah nya jadi kadangnya memutar la ilaha illallah la ilaha illallah hatena berarti berzikir nya Allah wah yang gitu mah berarti mungkin insya Allah kamu yang mau yang pahala gitu nya Allah ya Allah itu fayusabu qari'u mutlaqan ala dzalika laqad faidah ila akhirih insyaallah ke seueur penjelasan-penjelasannya ieu sebagai mukadimah unggul mukadimah di sanaraga urang mesti pengajian alumni itu insyaallah kamu adalah sebagai ngesi langsung atau mendengarkan langsung atau ngabantuan langsung nya malak mandar selain sebagai sampel malak mandar para alumni di tiap-tiap daerah ya bisa ngalap faedah karena riwan urang sadayana nya dina riwan urang moga-moga ngalap faedah sehingga para alumni tiasa ingat deui karena ilmuna seolah-olah nyambung dengan guru kita gitu. Akhirnya insyaallah untuk waktu berikutnya barangkali untuk sesi akan datang dan sebelum kita berdoa kita baca dulu dari awal dari bismillah dalam rangka ngalap barokah kamu seni setiap habis pelajaran kita diulangi ya Bismillahirrahmanirrahim ngaji isun kalawanya batas mani Allah sifate Allah ar-Rahmani kama paring nikmat agung ing dalam dunya maring si mukmin lan si kafir sifate Allah ar-Rahimi tur kang welas asih
ing dalem akhirat maring si mukmin belaka. Alhamdulillah puji lillahi Allah Rabbil alamin kang mangerane alam kabeh wa bihi laning Allah nasta'inu nyuwun pitulung kita sadaya ala umuri dunya ing atas piro-piro perkara dunya wadini lan perkara agama wa shollalan muga-muga tambah rahmat sapa Allahu Gusti Allah wa salaman muga-muga tambah kehormatan ala sayyidina ing atas Gusti kita sedaya Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyina kang dadi pungkasane para nabi kabeh wa alihi lan ing atase keluargane nabi wa sahbihi lan sahabate nabi ajmaina sakabehane wala haula lan ora nane daya sumingkir saking maksiat wala quwata lan ora nane kuat bakti maring Allah illa billahi amin kelawan pitulung Allah al-ali kamaluhur al-alimi turkam ma'akum wa'alamusya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi amin subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik Allahumma zayyinna bil afiyati was salamah Allahumma zayyinna bil afiyati was salamah Allahumma zayyinna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa inna min mujibatin nadam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma yanfa'una fid din wal akhirah Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' qalbin la yasha' 'amalin la yarfa' wa du'an la yusma' na'udzubika min al-arba' wa na'udzubika min nafsin la tasba' wa 'ainin la tadma' wa jam'i kutubin la yanfa' Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al amrana mursalin 'alaina wa la Allahumma sallallahu al-afiyah wal mabtada'a bid-din Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa fa'al muslimin wa alikna bis-solihin wa ahsina ma'al muqarrabin fi jannatin na'im subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin nabi al-fatihah alhamdulillah iya sirata ada manfaatnya diakhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.